Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah akan menambah pembangunan gedung baru di area parkir kendaraan roda empat. Pembangunan gedung baru ini diwacanakan dilakukan di tahun 2022 ini, supaya nantinya gedung nang akan menjadi wadah bagi warga untuk menyalurkan aspirasi ini benar-benar aman wan nyaman. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah akan menambah pembangunan gedung baru di area parkir kendaraan roda empat. Pembangunan gedung baru diwacanakan dilakukan di tahun 2022 ini. Beberapa waktu lalu, ketahanan tanah untuk menyangga gedung berlantai tiga dengan konsep bernuansakan rumah adat Banjar Bubungan Tinggi wan Gajah Menyusu ini sudah dilakukan uji kelayakan. Supaya gedung nang akan menjadi wadah bagi warga untuk menyalurkan aspirasi ini benar-benar aman wan nyaman. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, SE, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Selasa 10 Mei 2022 memadahakan, pembangunan gedung baru nang akan mengeluarkan anggaran sekitar 40 miliar rupiah ini dibangun dengan sistem multi years. Sedangkan pembangunan dimulai pada tahun 2022 ini wan diperkirakan bisa selesai di akhir tahun 2024. Sehingga gedung nang dibangun dengan bagian lantai pertamanya basement nang dilengkapi dengan musola, wan lantai duanya berisikan ruang komisi wan anggota dewan serta bagian lantai tiga untuk ruang rapat wan ruang unsur pimpinan ini sudah bisa dimanfaatkan di awal tahun 2024. Untuk ruang rapat paripurna menurut politisi Golkar ini tetap berada di gedung lawas, sedangkan ruang lainnya akan difungsikan untuk kerja staf. Matnor Ali F menambahkan, dibangunnya gedung baru ini lantaran kondisi gedung lawas usianya sudah puluhan tahun, bahkan bila hujan deras atau banyu pasang sering tergenang. Berapa batas waktunya, Pak, pengerjaan, Pak? Batas waktunya kan kita multi years sampai 2023. Ya, 2023 itu harus kelar, 2024 itu sudah bisa difungsikan. Ya, kalau memang bisa nanti di sebelum di 3/4 tahun di tahun 2023 itu bisa kelar, artinya 1/4 tahunnya nanti bisa kita finishing untuk kita bisa manfaatkan. Ya, di bawah itu ada nanti musola, kita sempurnakan di bawah ya. Lebih baik lah, bisa nanti, bahkan nanti tidak menutup kemungkinan nanti kalau musola itu, kalau memang masyarakat di sini, masyarakat pedagang segera yang orang pekerja bisa dijadikan sebagai Masjid. Masjid. Makanya saya posisikan arah kiblat posisinya. Nanti kalau nanti bisa kita jadikan masjid atau seperti apa di basement itu bisa kita gunakan.